Hai Bunda, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Ikutin terus ya. Video kali ini aku nggak ada yang namanya mukbang-mukbang atau makan-makan atau kegiatan apapun, itu nggak ada. Jadi di video kali ini aku mau berbagi informasi dan berbagi pengalaman seputar obat batuk yang herbal, dan ini betul-betul manjur ya Bun. Bukan sekedar kaleng-kaleng atau sekedar KW-KW. Ini betul-betul alami. Iya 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 iya. Pertama, para bunda harus mencari yang namanya bunga belimbing wuluh atau bunga belimbing keris, bunganya. Tapi kalau bunganya itu sudah nggak musim lagi dan adanya itu cuman belimbingnya juga nggak apa-apa. Tapi alangkah lebih baiknya lagi, lebih efektif itu pakai bunganya. Setelah para bunda sudah mendapatkan bunganya, cuci bersih, lalu siapkan satu kuali biasa untuk menyetim bubur. Kasih air secukupnya, pokoknya itu seperti menyetim bubur untuk kita kasih makan ke bayi. Pokoknya prosesnya seperti itu. Jadi kuali itu kasih air secukupnya. Setelah itu ambil panci yang kecil, biasa kita untuk menyetim nasi kan ada panci yang kecil sedikit ya, itu Bun. Masukkan bunga tadi yang sudah dicuci bersih, bunga belimbing keris atau bunga belimbing wuluh. Masukkan, tapi jangan pernah dikasih air ya, jangan dikasih air. Bunga itu kemudian kasih gula batu, bukan gula putih ataupun gula aren ya. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Di steam tapi jangan dikasih air. Bunga dan gula batunya jangan pernah dikasih air. Jadi biarkan dia sendiri meleleh. Kalau sudah meleleh di steam tadi Bun, sudah meleleh, kita kasih aduk-aduk sampai dia semua keluar air. Otomatis keluar air sendiri kan. Kalau sudah, jadi nanti dia akan berwarna ungu. Jadi warnanya itu berubah menjadi ungu karena mengikuti warna bunga tersebut. Kalau sudah menjadi air, jadi dia akan kental-kental seperti sirup. Kalau sudah seperti itu, matikan api, angkat, diamkan sampai dia dingin. Setelah dingin, baru kita kasih minum kepada para anak-anak kita ya Bun, yang susah minum obat. Kalau sekali dikasih sirup tadi yang kita bikin, yang terdiri dari bunga dan juga gula batu, satu hari para bunda kasih sekali minum, kasih 1 sendok pagi, siang, dan malam. Insya Allah nanti kira-kira 1-2 hari mesti sudah nggak lagi batuk. Dan yang penting itu tanpa bahan kimia ya Bun. Ingat, tanpa bahan kimia. Itu sangat-sangat aman dan sangat-sangat manjur sekali. Oke, sekian tips dan info dari saya seputar kesehatan. Jangan lupa dukung channel ini supaya terus berkembang, dan juga jangan lupa tekan tombol subscribe, like, comment, share ke semua media sosial kalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time. Bye bye.